Агыр Уасил-иԥҳа Валентина дынхоит Гәдоуҭа ақалақь аҟны. 92 шықәса лхыҵуеит. Диит Мгәыӡырхәа ақыҭан еицырдыруа аԥсуа револиуционер Агыр Уасил иҭаацәараҿы. Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга ашьҭахь, 50 шықәса аус луит рҵаҩыс. Раԥхьаӡа Мгәыӡырхәатәи алагарҭатә школаҿ, нас Гәдоуҭа актәи ашколаҿ, ашьҭахьы Гәдоуҭатәи аҩбатәи ашколаҿ аҵараҟәша аиҳабыс. Асовет аамҭазы уи иланашьан Аԥсны АССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ еиҳаракы. Аџьа аветеран уҳәа убас ирацәаны егьырҭ аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. 2012 шықәсазы иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Валентина Уасил-иԥҳа хҩык ахшара дрануп, 10-ҩык амаҭацәа драндууп. Шәара ажәлар шәырхаҭарнакуп, ажәлар иреиуоу шәоуп. Шәаб Агыр Уасил еицырдыруа револиуционерын, Кьаразаа дреиуан. Дышԥашәгәалашәо шәара? Кьараз аиҳаб иоуп, не только дреиуоуп. Лакоби иареи еснагь еицын, Мгәыӡырхәа дҵәахны диман Лакоба инишьҭаз. Кьараз раԥхьа иҟазҵаз иара иоуп. Иныҟәцәқәаз Новоафонская семинариа ицалгеит. Иара, Иорданаа аишьцәа, Игнати, иара, Нестор. Нестор раԥхьа Чагә, Калдахәара, ацхыраа Чагә дҵәахны диман. Уа ианраҳа, дцырган апапа дааигеит Мгәыӡырхәа, Мгәыӡырхәа дҵәахны диман Нестор. Нестор саб цәгьала бзиа еибабон, ашьҭахь аҵырбжьара цәгьала. Ажәа бзиан иҵан, ахшыҩ бзиагьы иман, патугьы иман. Иара дахалга Баҭым ауп. Баҭым аԥҳәысгьы дахааига. Иԥҳәысгьы цәгьала дыԥшӡан. Лакоба рыцҳа, Кьалацур интәы, амала дзыршьыз идыруан иара, интәы-хынтәы иақәиркхьан ани агызмал. Лабҿаба диџьшьеит, лабҿаба. Иӷра зегьы иӷрыхны изабакәу. Саб убасҟан дацәа аԥсы данаргоз акоба дацәа дааит. Данааи, ара Кьалацур иангыла, шьапыла рнапы ӡықәыргылан дааргеит. Шьапыла рнапы ӡықәыргылан, иҵагылан, иҵагылаз дрылан саб. Дрыманы, сара аинтернат аҿы сыҟан. Дрыманы ботанический сад аҿы анышә данарҭоз, убри аҽреиԥш амш цәгьа бааԥсы, ақәаба, ачаба, ахырзаман, абри агәашә ухынҭалазхо анышә жны инышәынҭрала иҟаҵа. Сабгьы дцеит, макинтош ҳәа акы ишьын. Дызнеиуаз дынӡаз анцаҳа ауха снеит. Дыԥшны длеиуа, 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 аԥш ақәырхоит, иҳәеит. Закәытә мчы иоу рыцҳа, Нестор иҳан идара игәы иалсрагьы. Сара исышьасҵо сымаӡамызт, исышьасҵо. Тапочкақәак сыман, абацәа, абра резина акәыршаны, парусиновые тапочкақәак сыман. Ақәа леиуеит, аха чыр-чыр-чыр ҳәа радиола ирҳәо уаҳауеит, Барцыц Басиаҭ дықәгыланы ибжьы уаҳауеит, аӷьы, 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 Барцыц Басиаҭ. Урфит, урфит, урфит ҳәа. Не, исзымчҳаит саргьы, папа дыӡбар ҟалап ҳәа. Сыҩуа сцеит, аха сшәыз школьная форма, интернат аан школьная форма сшәуп. Сыҩуа саннеи, сыԥшын, ажәлар ихыҵны, ихыҵны, ажәлар, Аԥсны жәлар зегьы ихыҵны убри игылан. Амыткәма ҳәа ихгылоу аҵәуара иаҿын. Ажәлар Нестор дырҭахын. Ҳазынтәыкгьы ҳҵәыуа сынԥшы, саб нахьхьи ауаа дрылагылоуп, илаӷырӡқәа чыр-чыр-чыр ҳәа абырсыцәххоит. Ҳажәлар рыԥсы ахҭынҵаны аԥсуа ҳәынҭқарра рчаԥеит. Изеиԥшроузеи иахьа ҳауаажәлари ҳҳәынҭқарреи реизыҟазаашьақәа? Уи са сыблақәа рыла раԥхьаҵәҟьа данааи Арӡынба, сара секретарь окружной комиссиа ҳәа сыҟан. Раԥхьа иаа Тарас Шамбеи Владислави роуп. Нас ус иҳәоит, аԥсшәа усҟан ус изҳәаӡомызт, егьи мыцхәгьы издырӡомызт. Ус иҳәоит, сара, иҳәеит, я учёный, не политик, иҳәеит. Аха мой народ когда попросил, я не мог отказать своему народу, иҳәеит. Урысшәала зусҭа, иаргьы усоуп иҳәеит. Убасҟан абри агәыбылра идскылаз уаҳа иамамызт сзыҳәа. Убас дымчбаӡахагьы сцәылт, дымчгьы сцәылт, сзымныҟәо абра саниаз акәын усҟан сгылан сышәузин, аха сахьыхәаԥшуа, апрезидент зтапанча кны аибашьра раԥхьа игылаз апрезидент цқьа иоуп ҳәа Аԥсны азы исыргылоит ҳәа иааз Владислав Арӡынба иоуп. Сара изладыруа. Иара аҵара ду даҿын. Турциа дыҟан, нахьхьи дыҟан, иара аҵара ду дашьҭан, ахьӡ, аԥсуаа рыхьӡ ҭызгоит ҳәа дашьҭан, рҭоурых дашьҭан, абри шьҭысхуеит ҳәа акәын дызҿыз зегьы раҳа. Егьырҭгьы, ишьҭахь иааизгьы, исзымдыруа дыҟаӡам. Багаԥшь иан лара сареи акласск аҿы ҳаицтәан. Иаҭахума иахьа ҳҳәынҭқарраҿ аидеологиа? Иаҭахызар, изеиԥшразар акәу уи? Адгьыл анцәа ду иаҳаит ҳәа ирҳәо, иашазаргьы ҟалап, адгьыл ԥшӡа аԥсуаа ирыҭаз анцәа ду иҳаимҭар, иарыжәгьы анцәа ду иоуп ҳазхьчо. Сара санцәахаҵәҟьаны ауахәамақәа сраҭаны иҟақәоу срыӡон, са схаан ауахәама анеирагьы сшәон. Раԥхьа Германиоуп ауахәамаҿы сахьнеи. Адунеихаан уаҳа арахь сшәаны снеиӡомызт. Германиа саннеи ауахәама православная церковь ҳәа, Ленин ицқьа хҭижьыз сцоит ҳәа сызнеиуаз уа сақәшәт. Сыԥҳа немец димоуп. Аҳәынҭқарраҿы имӷьычыртәы ԥсыхәас иамоу ишԥаҟаҵатәи, Ну, иӷьычыз дубаратәы иаразнак мызк ҵаанӡа амашьына, атәым аҳәынҭқар иҭрыжьыз аархәоит. Мызк ҵаанӡа ичиновникхар, мызк ҵаанӡа еихагыланы аҩнқәа ҟарҵоит. Ус ԥшьаҵасгьы ирҳәоит. Ацха зҽуа хәыҷык ашҟа имҵар ҟалаӡом. Уи дыруп. Аха уигьы уара угәыла дрыцҳаха иифо имаӡамкәа, уара умашьынақәа леивых-еивыхуа, иара аԥара абаҟоу? Иабааигәа? Убри изарплата, абри атәым ҳәынҭқарра рҿы аԥара иоуеи, имоуи? Згәарҭо еиԥш, ҳара ҳҿгьы игәарҭо иалагар, убасҟан ауп ианыҟәыҵо. Уаанӡа иҟәыҵран иҟаӡам, изӷьычгьы ӷьычлоуп. Аԥсуа имазара арбаӷь иақәуҵар иагоит, аха иламыс аӷба иацрауҳәаргьы иазырҵысуам рҳәон аԥсуаа. Изеиԥшроузеи иахьа аполитикеи аморали реизыҟазаашьа? Лакрба Веха ишәҟәаҿы, ановеллаҿы, убра зегь ануп, зыҷкәын дызшьыз дҵәахны дызмаз, аԥсуа намыс змаз, аԥсуа хаҵа, аԥҳәыс лҿы, аԥҳәыс лмахәар хтны иубар ԥхашьароуп. Уи уажәы ус иҟазаат ҳәа аҳәара ԥхашьароуп, аамҭа даҽакын, даҽакуп уажәы. Аха зынӡаскгьы атәым ҳәынҭқарра иҟарҵо ҳара ҳанамыс, ҳа ҳменталитет абхазский должен быть сохранён. Ҳаԥсуара ӡәӡәоит акы, ҩба, аԥсуа бызшәа. Зегьы ирҳәалароуп, аԥсуа бызшәа ыҟамкәа башоуп иҟарҵо зегьы. Ушуҭахызар, аурысшәа аҳәара мариоуп. Аԥсуа бызшәа уадаҩуп. Аҳәарагьы уадаҩуп, аҩрагьы уадаҩуп. Аха убызшәа умамкәа милаҭ узыҟалаӡом. Убызшәа раԥхьа игылазароуп. Зегь раԥхьа уԥсуара ԥшӡазароуп. Уԥсуара уӷрагылан иубалак ҳәа аԥсуа ҷкәын аԥсуа ҩны дыҩналан дӷьычуа. Уԥсы ибахьазма, аԥсуа рышә зныкыр идыркхьазма ацәха? Зегь рҿы, уажәы уҭырқәа ирҭаланы аџьымшьы рӷьычуеит, аџьыш рӷьычуеит, ашәыр рӷьычуеит. Убри иаҟәымҵкәа ҳаԥсуара ԥхашьароуп. Ҳаԥсуара еиԥш пату змоу ыҟаӡам. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы даара пату ақәҵаны ицәажәоит, ҳара пату ақәҳҵаӡом. Сара ҩынтәы-хынтәы Германиа сцахьеит. Ҳаннеи ҳамаҳә, унеишьуа ишҳазырҳәоз, асасцәа еизигеит. Нас уамашәа ибаны, усҟан имодназ Сталин дызхашәшьымӷа ҳәа, убри акәын имодназ. Дызхашәшьымӷеи Сталин ҳәа авопрос сиҭоит сара. Дызҳацәшьымӷуа ауаҩы дызҭахым ауаҩы, егьа ддуузаргьы, ауаа зшьуа, ауаа ақәызхуа, сабацәа, сашьцәа зегьы иқәызхыз иоуп, дызласҭаху иԥсқәа џьаџьа, уи дахьтәазгьы ҳнаганы иаҳдырбеит. Сталин дызқәтәаз абриоуп, сахьыӡыр бықәтәара ҳан. Сықәтәаз анемеццәа убас пату ҳақәҵаны ицәажәоит, ианцәажәо, шәыӡӷабцәа згаз ирыбаргьы рҳәеит. рыхԥаҵа ақәырҵоит, ибжьасӡам рҳәеит, анамыс рымоуп рҳәеит, аиҳабы иџьба пату ихҵыс иақәшәаны иҟоуп. Убас иҳааӡоит ҳара, убас ҳауп. Аԥсуаа рыҷкәынцәа аибашьра, абыржәтәи ҳаибашьра ҳара, Аԥснытәи ҳаибашьра иаҳнарбеит, заҟа рыԥсадгьыл бзиа ирбоз, рыԥсадгьыл зырҽыршьоз. Аԥсуа бызшәеи аԥсуа ҳәынҭқарреи. Аԥсшәа шәҵабааԥс, аԥсшәа шәҵабааԥс, абри раҳәара сныҵымхит, ԥсышәала ада ашкол агәараҿы акы ықәҩыр ҟалома? Аԥсшәа изымдыркәа дабатәи президенту? Аԥсуаа аурысшәа бзианы ирҳәоит, абыржәтәи аҿар зҵо заҟа иԥшӡаны ицәажәо. Ажәытәангьы ҳара аԥсуаа рыхшыҩ маҷӡамызт. Аԥхьацара рырҭомызт ақырҭқәа. Аԥсуаа уажәы ирцәыуадаҩу актәи инаркны 4 рҿынӡа ԥсышәала ирҵоит. Нас иаразнак урысшәала ирҵоит. Убри даара иуадаҩуп ахәыҷқәа рзы. Аԥсышәала аҵара рҵо иалагар, аԥсшәа даара пату аманы иҟалоит, иҵәогьы рацәаҩхоит. Ԥсышәала мацара иаразнак даара иуадаҩхоит. Даара иуадаҩхоит, аха хәыҷы-хәыҷла иаҳҳәап аҭоурых, географиа, биологиа, ари аматематикагьы даара хәыҷык иуадаҩхар ҟалап, аха ихцәажәо иҿы инеиуеит, иаразнак иузымнеиргьы инеиуеит. Митәи аниаз, митәи иуит ҳәа иахьа ҳауаажәлар Қарҭ ицаны рыхьҽырхәышәтәуа шәара шәышԥахәаԥшуеи? Ихәыцӡам хараны, абри акы аҵанакуа ҳаргәы иаанагоит. Рыԥсадгьыл рҭеит, ацхыраара роуам убри ауп, ацхыраара ирацәаны Краснодар, Москва аԥара рацәаны иргоит. Ара амала ирыхәшәтәуеит, иржьоит, амала ирыхәшәтәуашәа ҟаҵаны иржьоит. Убри рзеилкаауп. Сара саб иҿиԥар Ражден Агрба, ҩыџьа иҷкәынцәа машәырла иҭахеит. Қарҭ дцаны сыҷкәын дысыхәшәтәуеит ҳәа иԥсаат иҳәеит. Иԥсыз Москва игеит, ана дигеит, ара дигеит, аха аԥара рацәаны ирҭахуп. Усҟак аԥара змада? Аԥсуареи аламыси иахьа аҳәынҭқарраҿ ҭыԥс иааныркылар акәи? Аибабара, апату еиқәҵара, аиашьара мырӡкәа ианыҟамгар, насгьы сара абри ачара ахаҵеи аԥҳәыси еидтәаланы анызбалак сгәы ԥжәоит. Убри иаҟәыхратәы иҟасҵеит сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа. Сызнахәаԥшуа. Ачара ду, аԥара цауеит ҳәа, зқьҩык ауацәа зуаз ажәытәан ачара ауацәа ракәын изуаз. Аԥсуа дтәны адунеихаан дҟамлаӡеит. Ихәра дҭан ҳәа адунеихаан иҟаӡамызт. Аҟанчыла дицәа адунеихаан иҟаӡамызт. Аха аԥсуа анхаҩы ихпату ақәҵаны, ахәԥҳара ҟарҵон, апату ҟарҵон, арбаӷь дырхон, идухоит ҳәа, аџьмақәа ани ари рыхәԥҳацәа рзы иҵәахны ирыман. Аԥсуа реибабара рыман, аибабара рыман. Иеиӷьу афатә, ашәарыҩа, аџьынџьыхәа, ани ари ахахь, ашәарыҩа ҵәахны ирыман асас, асас ихәы, асас ииарҭа. Асас имҿы. Асас, нас дыхтәоз, дымнеилак, имсы ишьхны ишьапы рӡәӡәон. Даара зҿлымҳара ззыруа зҵаароуп иахьа алхрақәа. Еицырдыруа аҵарауаҩ, апатриот Ҭамара Шьаҟрылԥҳа абас лҳәон: ажәлар иалырхыз ишьапы дықәгыланы имаҟа ааԥҵәаанӡа ижәлар рымаҵ иуроуп. Ус иҟоума иахьа ҳҳәынҭқарраҿы? Ҳауаажәлари аҳәынҭқарраҿы ус зуеи даара еицыхароуп. Ааигәара зынӡакгьы ирымаӡам, аибабарагьы рымаӡам. Иахьа иара иџьаҳа рыбжьы рҭеит. Ҳазынтәыкгьы, уа, бааԥс, ари ижьаҳҭеип, ари ижьаҳҭеип ҳәа дышьҭаҳхуеит. Иара иреиӷьу дԥагьахоит. Убри иара апарламенти, егьирахь ачиновникцәа рҭыԥи иара заҟа рнаҭо сыздырам, иаразнак ибеиаха иҟарҵо иара. Аԥсны ҳара ҳмаҷуп. Ҳазламаҷу ала, насгьы ҳара ҳарала ҳаибадыруан. Абри ауниверситет раԥхьа ақырҭқәа аибашьра ианалагоз, аихәшьара ианалага нахыс, ашәҟәыҩҩцәа хаз-хазы ицошәа, учительцәа хазы ицошәа, еицәоу аҭаҳцәа рҿы хаҵеи ԥҳәыси рҳәатәы неиқәымшәа, анхара зыҟамло еиԥш, убри аихәшьарагьы ҟалараны иҟаӡам. Ҭамара лпатреҭқәа расистам, Катиа лареи сареи класск аҿы ҳаицәан. Варлам рыцҳа лашьа ажәытәантәи аибашьра ду аан дҭахеит. Лаб, лан исзымдыруа, Ҭамара рыцҳа, Шоура рызынтәыкгьы абас ҳаибабон. Ус Катиа слыкәыхшоуп, Катиа лыԥсы сакәыхшоуп. Аи, арыцҳақәа. Аԥсуара амца лцылшь Ҭамарагьы. Катиагьы дылцнымхеит. Рыҷкәын сикәыхшоуп, дыҷкәына бзиоуп. Сгәы дахәоит Ахра, ииҳәақәогь сгәы иахәоит. Абыржә Ахра маншәаланы ицо, аԥсуаа ҽеикарҭәа, ҽеикарҭәа рымҳәо, ҳԥааимбар ҭыԥқәа рыцхраауа, ҳаҷкәынцәа ҳаԥсны ашьапы иқәҳаргылоит ҳәа гәык-ԥсыкала иаҿу, аиааиуа.